Apo Diyos, agyaman kami unay, di ba liging, ipapay mo Apo, agyaman kami di pang agyaman kami Apo Diyos, pangal daw Apo. Expectaran ni nag-iimbag, Apo mapasamok man na nitibiyag ni. Sa aming marupod Apo Diyos, ikinaimbag mo, itibiyag ni. Agyaman kami unay, di presensyam, Apo Diyos, dahil nga presensya mo, so iti magmagdag kada kami, kada kiti amin na kinipigsa, amin na kinaimbag at sumursurot kada kami. Agyaman kami Apo Diyos. At tutuloy kami Apo Diyos ng mga retreat na iti presensyam, kas panamati ni kada kiti sa kong ngayon to nagurino kami, kapukin ka, kahit adda pa iti nagbabaruhan mi. Manaydayaw ka Apo Diyos, kahit agyaman at manan, ti panangaramat mo kanya pagtangag sa pa, kasi ti panakabalin, nga nagapukin ka, kaputawan kanya, kundi kat amin kin ka. O kumawa Diyos, iti amin kadayaw, sikati may tantanong, in Jesus' name. Kunay mo, amen? Amen. Nawaya kayo mga tugaw. So, di ba ginadalang dito sa kanina ipapan itiwagas, iti pa nakabalbaliw. Itiwagas, iti pa nakabalbaliw. Dahil di ka isuti ng pagayaman na unay na Apo Diyos kagatayo bayan iti panagtalinaw tayo iti pamati. Importante, kasapulan na unay kakapsa. Hanto yung nga makapagtuloy, una makapagtalinaw iti pamati iti Diyos. No awan na itiwagas, iti pa nakabalbaliw. Kasapulan kakapsa. Lifetime process nga panakabalbaliw, di mabuna nga panunod tayo. Ikinaimbag iti Diyos, kat iso iti kanayon, nga magbalbaliw, iti panunod tayo. Ngamin, no agtalidad tayo, iti presensya ni Diyos, iti na daw, at pumintas, umimbag, kahit na nga sa kwen, at dapat nagiti, saan mo pa nga nakita iti biyag mo na itimbag. No, adaan ka ti kinasirib tata, it's suman sa normal daw, at dapat iti kinasirib nga may nayon. Kinalaing may nayon, kapuday tayo iti kinaimbag iti Diyos. At mapabaruday ta, nga panunod tayo, babatan iti panangsukimat tayo, panangadal tayo, kumutagtakan tayo, nagiti sa iti Diyos, babatan iti panangapresyak tayo, iti amin nga kinaimbag iti Diyos, manibod ka nagiti sa unang. So kaputa ni Apo Isus, ket nakunga, dahil tayo iti makunang nga kinaimbag iti Diyos, silibiyag tayo amin, ket iti kinaimbag iti Diyos, sumursurot ka na tayo, babatan iti panangapresyak tayo, makan ka na yung ketwana. Amen? So at dati yung tatay ito tapos ituloy tayo mga kanalan, dahil ito yung ayat iti Diyos, dahil ito yung kinaimbag iti Diyos, so kanayan tayo mga nakasagana, iti Apo, iti puso tayo, iso ti number 1, nga karigagayan tayo Apo, yaman na iti presensya, kaya natuyat man na ako, tapos dinggam na ito, yung mga kasaba Apo Diyos, yaman na iti panangaramat mo, iti dahil ito Apo, yaman na iti kinasirig, iti mo, iti dahil ito Apo, tapos may padalan kinkuha na, iti kinasirig, iti nabagunang naging ayat mo Apo Diyos nga agdangan kinkuha na naging isasong Apo Diyos nga maaramat iso na nga kalasugan iti gindisyon nga umay kanya iso ti apulunan na ito yung espiritu ng Apo nga iso iti mangdag kanya iti kinapigsa tapno maadaanak iti panakabalbaliw iti tiro nga biyag ko. So dahil kakapsa di paginadalaw ti tatak iti wagas iti panakabalbaliw. Amen? Amen. Praise God. Nabalbaliwan tayo. Nalpas tayo na nabalbaliwan. Napabaro tayo. Ngam, lifetime process. Dahil ito yung panakabalbaliw. Ay di ba nagadaliti sa uti Diyos kat saan nga 10 years, kuno 15 years, kuno 20 years. Lifetime process. Kalapsa, tingga na nga sibigyag tayo. Kami umununod tayo, hindi pa nakaamu. Kaya kinada tayo, iti presensya ni Diyos, umunod, hindi pa nakaamu tayo. Kat habang magbibiyag ka, iti presensya ni Apo, at na naging revelation ni Apo, makikita mo, karagin ikiniimbag ni Apo Diyos, ikiniimbag ni Apo Diyos. Di tang na maamiris, naging ibalag, ikinaglabas, at na naging ibalag na saan mo makawatan itigyag mo, hindi sumarsarong naman daw, ay so gayang na napasamak kanyang pinitikas mo, tagayang ikabilnak ni Apo, itikas to. So gayang, dahil gayang agdan, tapno makasagpat, at isagpatnak ni Apo, iti baruan pa, iti masakbaya. Inaunak ni Apo, manipod iti abot, at inkabilnak, iti rabaw, iti bato. Pinag-imbag na ima iti Diyos, at indalanak, inlisinak, iti amin nga maggat. Praise God. So tatadalan tayo, iti wagas ni panakabalbaliw. Iti libro iti 2 Corinthians chapter 5 verse 17, kunang nga dito Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. And all things are of God, who hath reconciled us to himself by Jesus Christ, and hath given unto us the ministry of reconciliation. So, iti siya, sino man na adda kini Kristo, isu baro aparaswa. Nagiti banag addaan, ket napalabastan, ket adtoy nagbalindan abaro. So, amin nga banag, ket nagbalindan abaro. Nagiti banag addaan, ket napalabastan. Jedaan a tao, jedaan nga managbasol a tao, ket napalabasan, ket adtoy nagbalinan abaro. Nagbalinan abaro a tao.
nagbalinan abaro a paraswa. Ano paraswa ang may tunos iti Diyos at ang tarigagayan ng aramidon dagiti banbanag na makaayaw iti matang iti Diyos. So if you receive our Lord Jesus Christ as your Lord and Savior of your life, then the old man dies and the new creation begins to live. Sibutang na ito nga idinamatik ka iti Espiritong nagbalin nga baro. Nga masapang na makuwatang nga nananay nga ti tao kat Espiritu nga daan iti karagwa nagdaan iti daytoy nga physical nga bagi. Idinamati ka iti nagbalin nga baro ket di Espiritu. Di kararwang isu di panunot mo, isu daytoy mapapabaro babaan kadagiti sa iti Dios. So masapang maawatan iti maysa nga Kristiyano daytoy nga iti tao ket Espiritu nga daan iti kararwa nagdaan iti physical nga bagi. Mano kada kayo ti makaammo nga sigod. Di pa nakaammo iti Espiritu ken kararwa ket parehas ngem saan gaya. Iti Espiritu, ket isu tibyan. Gamin ko na James, nga no daytoy Espiritu ket awan, iti daytoy nga physical nga bagi, daytoy bagi ket matay. Dianos isu ti Espiritu, diabya isu ti Espiritu. Iti kararwa ket isu iti panunot mo, iti pagayatan, katatawon, kinasyasinong, kinastamat ti konsensya. So dayta ti kararwa. Ket iti daytoy physical nga bagi, isu daytoy jabadada nga bagi. So daytoy jay agsubli iti tapo. Napaadaman ni po iti tao. So iti tao ket Espiritu, adaan iti kararwa, at tayo iti physical nga bagi. Ngamin una na Genesis chapter 2 verse 26. Iti Dios ket inaramid na iti tao nga kalanglangan, as-asting na. Ket amo tayo nga iti Dios ket Espiritu, awan iti lasag na. Iti Dios ket Espiritu, inaramid na tayo ni Apo Dios nga kalanglangan na. So nga ron, nung kalanglangan na tayo ni Apo Diyos kat ni Apo Diyos kat Espiritu, nalawag garod kakabsat na tayo kat Espiritu. Da tayo kat Espiritu nga sinibya, na adaan iti kararwa, nga adaan iti daytoy, nga physical, nga bagi. Basaan tayo kakabsat, iti magbagay iti Diyos. Sa libro iti 1 Thessalonians, chapter 5, verse 23. Wala na ito eh. And the very God of peace sanctify you wholly. And I pray, God, that your Holy Spirit, soul, and body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ. That your Holy Spirit, soul, and body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ. So man is a spirit, he possesses a soul, and live, and the physical body. Dalawag na kausa. Nga itaw at Espiritu, adaan iti kararwa, nga taang iti physical nga bagi. So manipot iti namatika. Di Espiritong ket nagbalinan a brand new. Nagbalinan nga brand new makabsa. Ngem kasapulan na nga daytoy kararwa nga isu iti panunot mo ket mapagpabarungay daw babaen iti sao ti Dios tapno iti bagin ket sumurot na. Di physical nga bagin ket sumurot na. Kahit nga sawan, no daytoy nga panunot mo ket mapagpabarungay daw babaen iti sao ti Dios umay iti panakabalbaliw. Makita iti makunang nga panakabalbaliw. Although namati ka, namati ka kini Kristo, nagbalin ka nga baro ka parso. Ngem, kasapulan na, na daytoy kararwa, ket lifetime process nga mapagpabaro, tapno makita, iti panakabalbaliw, iti biyak mo. Ngayon no ti may isang tao na mati, ngem saan na ituloy nga magsukimat iti sa iti Diyos, but study to show thyself approved unto God. Hanggang nga balin nga aprobado iti imatang iti Diyos mo, hanggang nga sukimatan, adalan, kasi lang ito raramidan tayo, alis study tayo, alis eskwila tayo kakapsa, lifetime process tayo, nga panag-eskwila tayo, panagagal tayo, takno, imutaktakan tayo, iti kinaimbag iti Diyos, nga mangidalan kada tayo, iti kinaimbag, nga mangisunong kada tayo, kada iti wagas, na aramidan tayo, babagan iti panangpabaro tayo, iti panunod tayo, takno iti panunod tayo, umanamo iti na espiritual nga biyak tayo, iti espiritu tayo, manipot iti naman ito, dito ngayon bukbuk iti Diyos ti amin, nga kasapulan tayo may bahay iti biyak, amin nga espiritual nga bendisyon, nga adda kini Kristo, kagapot adda tayo kini Kristo, ni Kristo nagdaan kada tayo, adda kada tayo amin, kaya kasapulan dati panunod tayo, nga agpalinaan, nga umanamong, dyan espiritual nga biyak tayo, matartarigagayan ng aramidan, dahil iti banbanag na makayayo iti matang iti Diyos, dahil dyan katapsat iti man patawag iti kinaimbag, nga iso ti dapat na ti panunod tayo, iso ti nakaangkanakan kanayan. So, kakanayon tayo makapsat, nga pabaruan iti panunod tayo, babaan iti sa iti Diyos, tapno, dahil dyan na dahil espiritu tayo, dumalan iti panunod tayo, kat may parangarang iti biyak tayo. Ibagaking ka, lumay king ka ti sakit, kat saan mo nga baktiyan nga sikakat na agasan ka, hanggang pulos maagasan.
Di panunot mo isuti dumalangan di ada di nga panakagas. Yan tayo na di panakagas ka tayo. Iti Diyos napas ng 2,000 years nga ipayo iti Diyos. Pila nga ramin tayo patawat tayo. So inawat tayo at dadyay espiritu tayo. Ngayon di panunot tayo masapang at kalindahan nga man mo. Tapos dito yung may panangarap. Iti physical nga biyag tayo. So kakapsa sumursurot amin nga blessing, babatan iti panangan namon tayo, kadag iti amin nga tinayba iti Diyos. So kaya iti Diyos, nga iti panunod tayo, kaya papabaro nga inaldaw, babatan iti sawo iti Diyos, nga iso iti mantag, iti panangabanbalin, iti intiro nga biyag tayo. Amen? Praise God. So itaw, nga espiritu, at daan iti kararuangan ta, iti physical nga pagi. Manipod din naman iti espiritu kung tagbalinang nga baro. Ngam dyan kararuang nagkasapulan na mapapabaro iti nga babaan, iti sawo iti Diyos. Tapno iti bagim kat sumurot na. Kaskuna na iti libro, iti Romans chapter 6, verse 3 and 4. Wala na ito eh. Know you not that so many of us were baptized into Jesus Christ, were baptized into His death, verse 4. Therefore, we are buried with Him by baptism into death. Di kaya mo ya dati amin na nabautisran kin Kristo Jesus ket nabautisran tayo di papatay na. Amoy mas pasimudag na dili kakabsat. Ngamin hindi namati tayo, jedaan na kinatao tayo natay. Malipod hindi namati tayo, jedaan na kinatao tayo ket natay. Jedaan na kinatao nga mayan nato tili na lasag nga aramid. Jedaan nga tao nga tatay kagayan ng aramidan dagiti banbanag nga dinadatas. Diyan ay kaya dito makunang lubong nga iso di ay tidaan nga tao na mamong hindi namati ka. Nagpasan nga natay. So kastaman kakabsat ni Kristo natay kapo iti baso tayo. Hindi naman tika natay kanmatan iti baso. Kita nyo ni Kristo, hindi natay kapo iti baso tayo. Naitanang, inpunpunda. So kastaman king ka, hindi naman tika, manipod hindi naman tika, natay iti baso. So nga, naitanang ka, naipunpun ka. Kuna na, therefore, we are buried. Naipunpun, kuna na, naipunpun tayo. Naikanunong king na, with Him, by baptism, baptism to immerse to Him, panakabautisan. So naikanunong tayo, namati tayo, natay ti baso, naipunpun, diyan ako ng baso. So naipunpunan, kas kini Kristo, naipunpun. So kastawan ka na tayo, naipunpun tayo, anay kanunong kini Kristo. Siputan nyo kakabsat, step by step, ikayat iti Diyos ni mapasamak dito eh. Masapon nga nananay, no kaya mo nga nananay, di pa nakabalbaling iti biyag mo, masapon nga surutan. So daman iti hanggang nabautisan, itinagan ni Apo Jesus. Ibagbaga na dito inunamati ka, masapol nga mabautisahan ka. Mabaan, iti panakait tanam, iti mapuna nga basol. Kasi kini Kristo natay, kaputi basol tayo, naitanam. So naikali iti mapuna nga basol. So kastaman ka na tayo, natay tayo, may tanam, may kali iti mapuna nga basol. Iti anya nga wagas, kasano nga wagas? Kuna na, by baptism. Babaan, iti bautisa. Iti bautisa, to immerse, iti may tanam, iti ano nga dano. Kat nangitan niya ako Isus iti pagtuladan tayo. Nagpabautisar niya ako Isus kini John the Baptist. Inmunog na iti adunga dano. Talaga na naitanap iti adunga dano. Magtakapsat. Idi kas kasabaan ni Pelek iti yuno ko. Magbagnara tidakan. Kat idi naawatan iti yuno ko iti mensahe. Kuna na adto iti irigasyon. Awan ti makalapad kanya kasano mabautisran. Kat sinulod-sud man na ni Pelek inawat mo kadi ni ako, namati ka kadi. When mamati ako ni Kristo, anak ni Diyos. So tatagaron, ay nawat mo ni Apo Isus, kasi manubok ay mag-isara ka mo. Qualified ka garutan, sige mabaling ka garutan yung mabutisaran. So inmunog damanan, iti danong. Inmunog damanan, iti danong. Gag nabautisaran na. So kastamat kay ni Cornelio, di Acts chapter 10. Hindi kas kasaba ni Apostol Pedro, iti panakaisalatan. Hindi na mati, inawat na ni Apo Isus. Kahit nabautisaran ni Cornelius, isuna, kahit hindi pamilya na. Amo yun ni Cornelius. Nabasahin nyo yung Acts chapter 10, nag-imbag ni Cornelius na tao, managkararag, agit ito, ititulong para iti tataw, isuna kit nabaknan, naasi, isuna narukunan, iti puso na. Ngayon, iti oras na las 9, nagkararag, isuna Cornelius. Mangibaon ka ti tao may YouTube, at payabang, ni Simon Pedro, nagdagdagos ijay, igit iti baybay, nagdagdagos kini Simon Pedro, agkukurte. Agupukit ko na na. Kat ibaga na tingkalo, anya itirabang mo aramidan. So nagibaon na dagos ni Cornelius, iti soldado na madupa, na banda, kat pinayabanda ni Apostol Pedro, kat itisin mangkot ni Pedro, ikas kasabana, iti sa uti Diyos, kasi ibagbagat ka na tayo tatama, malipot ka na iti sa uti Diyos. Kat iti inawat da, kinidaw ni Pedro, na mabautisaran isuna, kat iti pamilya na. Apay nga mabautisaran, namin, inawat na, iti Apo, namati isuna. Ngamin iti may isang tao na mamati, matay, automatic, ibason. Mabugsak jaramot na pagkapuan ni Dibaso, kahit kasapulan na nga maitanam, so kinid daw na mabautisaran. Kat amin daga po ta amin pati pamilya na namati daw, nabautisaran na isuda nga pamilya. So kastaman kakabsat, ibagbagat na ito eh. Ngamin,
rebeng na kasapulan nga amo tayo nga gipensaran no kasano no apay nga daan tayo iting pamati sa tiyo ko na nga masapol nga mabuti saran kan tayo amo ilaw lawag masapol nga amo tayo ilaw lawag no anya iti kayat nga sapuan dito no kasano iti wagas hindi pa na kay salakan so namati tayo salakan tayo namati tayo espiritu to nagbaling nga baro ngam diti karawat tayo kasapulan natin mapapabaro ay daldaw tapno diti bagi tayo sumurot ket nakita iti pa nakabalbalen iti tiro nga biyan tayo kita nyo kakabsat iti napasama kay Acts chapter 16 verse 31 hindi nagsalud-sud dahil yung agbanbantay sa Pablo, kini Apostol Pablo, kini Silas. Kuna na rin, anya di aramidag tapno may salakanan. Kuna na rin yung tao. Kasi sumumpat ni Apostol Pablo, kuna na, doon na kini Silas. Mamati ka, kini Heso Kristo, kahit may salakan ka, sika kini di balay mo. So, namati tayo kini Heso Kristo. Amen? So, indiklara ni Apostol Pablo dito naisalakan ka. Kaputan namati ka kini Heso Kristo, naisalakan ka. Natayan, dyan ako na bason. Nga mabay nga kasapulan pa lang, na mabautisahan, hindi ba isang tao? So din, nag-Bible study na. Simple nyo, basahin nyo dito. Short-cut ko lang kapsa. Takmo, nanay nga, maala tayo ng yakayat na masakuan. Inuapay nga na tayo, but kasalo, iwagas di pa nakabalbaliw. Ininot dito ka kapsa. Hangka nga mabali nga, agbalbaliw, no hangka nga umistep, karagati nga barang. No hangka may tanam iti bason, awan di pa nakabalbaliw ni Diag mo. Dito di magbagay ti Diyos. So nga, masapon nga, step by step, takmo makita, iti pa ko na, nga pa nakabalbaliw, iti biyag tayo. So tata, dinapasamak dito nag-Bible study na, iti diyan nga rabi So namati iso na, nag-Bible study na, iso na kiniti pamilya na. Inlawawag na kanya na, iti pa nakaisalakan di Acts chapter 16 verse 31. So inlawawag na, so inawag na ni Amo Jesus. Kas manubot kin mangisalakan na. Kat iti dijay mo lang oras tinabii, kini daw ni Apostol Pablo, kini Silas, masapol gurod ng mabutisaran kayo. Ni, natayan iti basol nga da na kayo. Masapol nga may punpun. Therefore, we are buried with Him by baptism. May punpun garot may kuyog kini Kristo. Tanin natay kayo iti basol. Masapol. So, at tinay mo oras tinabii, nabautisaran daw, itinagan ni Amo Jesus. Numan sika, ket kunang nalpas kan nga nabautisaran. Ngem saan mo nga naawatan iti kahit nga sa uwan iti bautisaran. Hamumad nga naawatan nga iti bautisar kaya ket mamati ka una kini Kristo tapno matay di bason. Syempre alangan mo garot nga nagpabautisar ka hamumay nga naawatan, hamumad kay nawat ni Kristo, hamumad amon kasano nga wagas kawatan ni Kristo. When inawat mo ni Kristo, hamumad amon kasano nga wagas nga inawat mo ni Kristo. So ano naging process no kasano nga awatan ni Hesus Kristo iti diag mo. At nuno miso na, apresyado miso na, adayaw miso na, anagam na giti sa una, iti sagot iti kinaimbag na, awatan mi taglaplapusanan nga parabor na, awatan mi taglaplapusanan nga kinalintag ni Kristo. Inawat mo nagbalin ka nga nalintag. Kat may kari ka iti matang iti Diyos. So tatan, may kari ka garod nga mabautisahan itinagan ni Apo Jesus. Masapol nga matay nga muna iti basol, sakbay nga maitanem. Masapol nga matay nga muna ti tao, sakbay nga may punpun. Natigat mo ti punpun mo ti bibiyag nga tao. Masapol nga matay nga muna, sakbay nga may punpun. So ano ka nagiti manuan ni tagbabautisa? Kaya ano naging nagpapabautisa? Nung sandamat nga naawatan, nga niya ti kahit nga sa uwan ni bautisa. Sandamat nga naawatan, kasanong apay nga mabautisahan na. So, di ka kapsat, iti magbaga, iti ako. Namati ka, natay ti baso, masapol nga may tanan, nga may kanunong kini Kristo. No man, nabautisan ka, mga naawatan, masapol nga maribaptize ka. Takunan na di Acts chapter 19 verse 5. Di Apostol Pablo, rinibaptize na, dahil 5 ang tataw, itinagan ni Apo Jesus. So, masapol nga maribaptize, iti may isang tao, no, nga naawatan, kaya no iti na ibautisar, iti may isang tao, nagan iti ang mga anak espiritu, haan nga nabanggit, itinagan ni Apo Jesus, masapol nga nagan ni Apo Jesus. I-subliman niya verse 3. Kuna na. No, you not, but so many of us were baptized into Jesus Christ, were baptized into His death. Anya tinagan nga pakabautisahan tayo, may pagbagay ni Biblia. Nagan ni Hesus Kristo. So, nabautisahan tayo. So, nung di ba isang nagbabautisahan, kuna na intanag na itinanong, I now baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Kuna nakatan na ngayon, binanggit itinagan ni Apo Jesus. Haan nga na ikanunong, hindi pa nakakitanan ni Kristo. Kapunta tinagan nga na ito, di ka pa kaisalapanan na iti aming kaparsongayin. Ito din Diyos. There is none other name giving a moment whereby we must be saved. Nung haan nga itinagan ni Apo Jesus, tinagan ni Apo Jesus kaapsa, iti bagbagay iti Biblia nga masapol ni bautisar kada tayo. So ang Apostol Pablo, rinibaptize na, naging 5 nga tataw di Acts chapter 19 verse 5, itinagan ni Apo Jesus. Kas panakay kanunong mo, iti panakay tanan ni Kristo. No kaya't mo itinananay nga panakabalbali mo iti diag ko, so kumatang iti diag ko. No kasano man nabautisar kan, awatang kani iti bautisar, hindi nagpabautisar ka.
So nahamo nga nawatan, masakol nga maribaptize ka. Tapno na nanay, iti panang kabalbaliw. Ngamin, no sinibiyag pa lang diyabason, uray ni kalim nita, agungor lata. Agungor lata. Padasan yung iti bukal, numatanag dita. Uray payat-payatan iti tao. Ngamin, anong aldaw, busy road, paypayatan dalagta. So magmamanong aldaw, may sangalawas iti napalabas, may sangabulan, pagkapamo kadanda, krusing nga ruot. Gamin si Biblia, diyabukan. Kasdyan na kapsa, iti bason. No, si Biblia. Nuhan mo nga naawatan, nagpabautisar ka. Uray na tanong ka. Nagpabautisar, hamo nga naawatan din kahit nasa kundi bautisar. Agungan awan lang tayo na nakabalbaliw, iti Biblia ko. So, proseso, kapsa. Masapot na maawatan nga nananay, tapno, jay panakaitanong mo, kat nananay, nga natayon, diyabason. Na ikanunong ka. Kat kunan na dito, therefore, we are buried with him. Verse 4. Therefore, we are buried with him by baptism into that like as Christ, siputan nyo dito, that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father. Kankas panagumor ni Kristo, manipod kang tanan, apakay dayawan ni Diyama. So, diya pa naglungaw mo dyan ano, ang pasan na naglungaw pa dyan ano, na ikanunong ka, iti pa nakipag-ungar mo kini Kristo. Isinsibulo na ang kapsat. Kaya kuna na, even so, we also should walk in newness of life. So, ang pasan nga na bautisanan ka, haan na nagpatanggay dyan. Masapot ko na na, kahit iti ka stop, agbiag ka, iti baro nga panagbiag. Magnaka, iti baro nga panagbiag. So, tatan, agbiag ka, babaan, iti baro nga panagbiag. Kasanong mawagas, iti maysa nga tao nga agbiag, iti baro nga panagbiag. Babaan na ito iti panang pabaro, iti panunod. Babaan, iti panang banbaliw, iti panunod. Kat ilang mabaling nga magbanbaliw, iti panunod. Kat kinimbag iti Diyos, nga masapon na imutok dagam, nga awatan, kinalintag iti Diyos, kay sulang iti mang palintag ka, kakandanayon. So, umanayan ka kapsa. Diyan presensya ti Diyos, nga agtalinod kita umanayan. So, saan mo nakasapulang na tarigagayan, dagiti banbanag nga makita, iti tarigagayan, kat diyan presensya iti Diyos, agtalinod kita umanayan, kat amin nga nag-iimpag nga banag, sumusulot kita. Amin nga kasapulang, nga may bahay ti biyak, kat sumusulot kita. So, umanayan ka. And then so, we also should walk in newness of life. So, manipot, idinamatika, at yung espiritu, kat nagbalinan nga baro, nagbalinan nga branyo, nga kapasan dayta, una na, even so, we also should walk in newness of life. Dayta, kat panang pabaro, iti mapuna, nga panunod. You will walk in newness of life without renewing your mind. Saan ka mabalin? Nga po nang at dati pa nakabalbalo yung biyak mo, no saan mo, nasukimatan ti sa ti Diyos, no saan mo mapabaruan, iti panunod mo, babagan iti sa ti Diyos. So dahil kakapsa, iti wagas na aramidan iti may sa nga namati, pabaruan na, iti panunod na, babagan iti sa ti Diyos, tapno mabalinan na, iti magna, iti baro nga panagbiyak. Mabalinan na, iti agbiyak, iti baro nga panagbiyak. So iti namin nga daw, kanayon nga baro, itong kanito nga dunggam iti sa ti Diyos, kanayon nga baro. Mabalin nga kanayon mga nangbeti ka mensahe, nga bibagating ka, una iti Diyos, intong dinggam, iti sa iti Diyos, kanayon nga baro. Amen? Kanayon nga baro, iti biyak mo. Kanayon nga dati revelation, kanayon nga dati bangar, kanayon nga dati rago, iti kanito mapalubusaw, iti sa iti Diyos, mamunag, iti biyak mo gapo tayo sulit, iti presensya, iti Diyos. Iti mang lapunos, kinakay, iti kinaimbag, iti Diyos. Kamot iti Diyos, kakaimbagan, iti amin. Amen? Amen. Praise God. Kasi paspasin mo dahil na dito. Sa nakasapulan, hindi pa nang pabaro, hindi pa nung kakandanayon. Babakan, hindi pa nang sukimat kakandanayon, hindi sa Diyos. So, hindi pa nang pabaro, hindi pa nunod. Kat iso itinabang na aramidan. Iso itinabang na kababalin mo, tapos mabalinam, iti agbyag, iti baro nga panagbyag. Praise God. Dahil kakapsa. Diyan pa nang pabaro, hindi pa nunod, kat iso itinabang nga ugaling. Isu itinabang na kababalin mo, tap na agbyag ka, iti baro nga panagbyag. Amen? Kasi kung na i-libro iti Ephesians chapter 4, verse 24 kung na ito. And that, simutan nyo, and that you put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Kat magawasan kay kuma, iti baro ka tao, ana paraswa ang maitunos iti Diyos, nga daan kinalintag, ken pudno nga kinasanto. Makawasan kay kuma, iti baro at tao, ana paraswa, ang maitunos iti Diyos, na daan kinalintag, ken pudno, kinasanto. Dahil kakapsat, ken panang pabaro iti panunod. Han mo nga kaya ngaramid din ka, no saan mo nga pabaruan iti panunod mo. So, dahil ati wagas, iti panang kabalbaliw iti biyan tayo. Babaan, iti panang pabaro iti panunod, manipod,
iti sao iti Diyos. Kaya kuna na ba i-libro iti Colossians chapter 3 verse 9 to 10. Line up one to another, saying that you have put off the old man with his deeds, and have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him. So kuna na, ipaspasin mo daag na dito yung kakapsat. Dati yung namati, namati tayo, natay tayo, diba? So nabautis na tayo. Tata, iti requirements kakapsat, magdati yung iti, baro nga panagbiag. Kaya kuna na, dito saan kayo kumagarod nga ginulbot? Saan kayo kumagarod nga pipin na sikat? Saan kayo magpipin na lastok? Saan kayo magpipin na langbat? Yan tangay, inikat yun, jay daan ataw, agraman ang aramid na. Inikat yun, jay daan awagas na ipunpunan. Yan tangay ipunpunan, jay daan awagas na inikat yun, jay daan ataw, nga tatay gagaya ng aramid ng dagiti mading nga balag. So inikat yun, agraman ang aramid na, kat ingawas yun, iti baro ataw, nga kuna na isu ang napabaro, iti kinalaing, napabaro iti kinasirit, napabaro iti panakaammo, na mamasting, iti gayjay, ang namaraswa, kinikwana. Praise God. So, requirements na kapsa. Babaan, iti panang pabaro, iti panang. Aramidon tayo rita, babaan, iti mapuna, nga panang pabaro, iti panang. So, ipaspasin mo daan nga dito yung kapsa. Na inikat mo, jadaan, awagas, ipanang panulot. Dayta, kat babaan, ipanang pabaro, iti panulot. Inikat mo, jadaan, awagas, iti panang panulot. Babaan, ipanang pabaro, iti panulot. Kat inkawas mo, iti baro awagas, iti panang panulot. Babaan, ipanang pabaro, iti panulot tayo upang iti sa iti Diyos. Amen? Amen. So inkawas mo, iti baro awagas, iti panang panulot. Babaan, iti panang tuloy mo, na mangsukiman kanan kanayon, iti sa iti Diyos. Kato kitaan, iti nananay, akayat kasapuan, iti baro aparaswa, na iso iti nagbalinam, manipot, iti namatika. Kat kasapulan na dito iti mapunang panang pabaro, iti panunod, iti mapunang inabda. Dahil kakapsat, iti kayat nga sapuan, iti baro aparaswa, nagbalinam, manipot, iti namatika. Kat kasapulan na, apabaruan, iti panunod ko iti nandaw, babagan iti sa iti Diyos. Amen. Amen. Praise God. Dahil kakapsat, iti nananay nga kayat nga sapuan, iti baro aparaswa. Noong unang nga baro aparaswa ka, nga maitunos iti Diyos, na paraswa nga maitunos iti Diyos. Kat kasapulan na, iti panang pabaro, iti panunod mo, iti nandaw, babagan iti sa iti Diyos. Babagan iti panang himong tayo ngayon daw. Amen? So agi-encourage tayo. Agi-pinabilog tayo kakapsat. Iti panang sukiman tayo. Iti sa iti Diyos. Kami iti kabusor. 24 hours nang umunod na. Kahit na agawin. Padagiti sa iti Diyos ka na tayo. Tapno. Han na makita iti mapuna nga. Panakabalbaliw iti biyag tayo. Kasakulan kakapsat. Walk in newness of life. Dahil tapat panang pabaro. Iti pampanunod tayo. Kasakulan tayo. Nagtalinalad ka na iti sa iti Diyos. Tapno. Diya baro nga paraswa. Na nagbalinan tayo. Naan-anay nga mapabaro, di kararwa tayo, nga umanamong kina-espiritual nga biyag tayo, nga tatarigagayan na haramidan, dagiti manbanag, nga makaayayo, iti matang ni Apo Diyos. So tataan na iti banag, nga inaramid iti Diyos, tapno alukuyan na tayo, nga mangpabaro iti panunod tayo. Iti Diyos, kanayon na tayo, iti kitaan. Ang amin tayo matatawa kapsat. Kanayon nga nakatutok iti Diyos ka na tayo. Kat agad nagiti nalpas nga inaramid niya Apo Diyos. Nalpasan, ngayon pa ni Apo Diyos. Kat masapon na makita tayo, babagan iti panang sukimat tayo iti sa iti Diyos. Babagan iti panang pabaro, iti panunod tayo, iti sa iti Diyos. So nagito yung kapsa, ipakita kada kayo, iti naramid iti Diyos, kada tayo nga tao, kada tayo nga anak na. Ada nagiti banag ngayon naramid iti Diyos, tapno alukuyan na tayo, nga mang pabaro, iti panunod tayo. Ada nagiti banag ngayon naramid iti Diyos, tapno alukuyan na tayo, nga agbalbaliw. Kahit iti Diyos, at dalat na kanayon, iti mapuna nga panakabalbaliw, iti biyag tayo. Mas kuna na i-libro, iti Romans chapter 2, verse 4. So, dati narami iti Diyos dito nga nagbeng ay mutok na tayo. Nagbeng na nga, reason tayo. Kuna na dito or despise thou the riches of His goodness and forbearance and long-suffering, not knowing that the goodness of God leadeth thee to repentance. Siputan nyo, sa baliwala lang mo ay iti kinabak na, iti imbag na, iti anos na, iti nabayag na panagitulad na. Di ka amo ayang at ikiniimbag iti Diyos kat iturong na ka iti panagbabawi. So di ka amo ayang at ikiniimbag iti Diyos kat iso iti magiturong ka iti panagbabawi. So iti panagbabawi, iti panagpabarok iti panunod kat kapulay ka iti kiniimbag ni Apo Diyos. So awatan di kiniimbag iti Diyos
panunutan, imutok ka mga kanayon, iti kinaimbag iti Diyos. At isulit na, iti mangiturungkin ka, iti panagbabawi. So iti kinaimbag iti Diyos, ket inupaay na, inaramat na, tapno iturong na ka, amang pabaro, tapanunod mo. Dahil takot na isang sanayan. Iti kinaimbag iti Diyos kada tayo, ket iso iti mangiturong kada tayo, nga mangbalbaliw, iti panunod tayo. Dahil tati kinaimbag iti Diyos kada tayo, nga mangiturong kada tayo, iti panangbalbaliw, iti panunod tayo. Dahil takot ket asi iti Diyos. Dahil takot ket pabor iti Diyos. Iti Diyos inpaay na, iti makuna nga kinaimbag na, inpaay na, iti ayat na. Tapno iturong na tayo, nga agbyag, iti baro nga panagbyag. Agbyag, iti baro nga panangabalbalin, iti panunod tayo. Dahil takakapsa, nukayat mo, nga iti panunod mo, kat mapagpabaruay ng daw, nukayat mo, umay, iti panangabalbalin ika, nukasan mo maadalay, iti wagas, iti panangabalbalin, iti biyag mo. Panunutan na ito yung naramid iti Diyos. Iti kinaimbag, iti Diyos. Kat Isu, iti mangiturungkin ka, iti panangabalbalin. Iti kinaimbag, iti Diyos, kat Isu, iti mangiturungkin ka, tapno baliwang tapanunod mo. Iti kinaimbag iti Diyos, ket iso iti mangiturungkin ka, tapno iti panunod mo, ket mapagpabaro ngayon ang tao. So, unay ti amin, nukayat mo na maaman, nukayat mo nga maanag, umiso iti wagas iti panakabalbalin iti biyag, ket awatan mo muna, iti kinaimbag iti Diyos, ket kunang apresyar, api Diyos, iti kinaimbag mo iti biyag ko. So, tatanda iti panunod ko, mabalin natin mapagpabaro ngayon ang tao, ket maadta iti panakabalbalin, iti intiro nga biyag ko. So, iti butang na dito, ket iti kinaimbag iti Diyos. Diyan kinaimbag iti Diyos, iti mangitugturong ka na tayo. Kaputi kinaimbag iti Diyos ang dakatatla nito. Amen? Kaputi kinaimbag iti Diyos, ibigyan katata. Kaputi kinaimbag iti Diyos, nasalunag katata. Kapu amin, iti kinaimbag iti Diyos. Uray kay, iti panakauyos, iti biyag tayo, kung saan may so tinagpatanggaan, istorya iti biyag tayo. No di isu, iti manglukat, iti baro nga panangrugi tayo manan. Nga ijay, kadkadwa tayo iti apo, iti unos, iti panagbiag tayo. Kat buy-buyal tayo ang kanayon, iti kinasaya, iti apo. Dahil dapat kinaimbag iti Diyos. So tatakayat ko nga imula iti panunod yun. Nga iti panang pabaro iti panunod. Kat lifetime process. So agpipinabilag tayo. Ante wang absinan iti Sunday. Masa kung agpipinabilag tayo. Panang pabaro iti panunod. Lifetime process kaapsat. Aglalo tati aldaw kat basitan. Ante yung iyalan-alang kaapsat. Iti panang ko nga panang pabaro iti panunod. Basitan, iti kanito, ibagbaga iti Biblia, basitan, uray pa iti biyag tayo, saan tayo nga mo, kas naasok kita pintong damdama, awanan, so ikaw gumaang, paspasam, nga gamatan, dagiti kinaimbag ni Apo Diyos, adalan amin, imutagtagam, dagiti kinaimbag iti Diyos, tapno ti presensya ti Diyos, ket agpalinod kin ka, ket awanan ti sabali nga kaimbagan, no di nga ti presensya ti Diyos, ket agtaeng ka na tayo, nga iso ti kinaimbag iti Diyos, nga iso ti mangiturong ka na tayo, mangidalan ka na tayo, mangisuro ka na tayo, karagiti amin na rami din tayo, kadagiti abdang, nga isayang ka tayo tibiyag, ket ti sigurado, iti sumarunungal daw, saan tayo mapulos nga babawi. Amen? Di pa nang pabaro iti panunod, ket lifetime process. Saan lang nga maminsan nagalas, kundi ket iti unos, iti panagbiag mo. Ket waklo ninyo nita, kunaiman iti amen? Amen. Naway agalot, kita ko na ito sa akin, ket agdunay sa tayo mga balay, ito ako, patikat tayo man ni Apo, iti nabalang ang pambalay,